Good afternoon. A hmasa bik ah ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun amah thangṭhat dingin a tlang thiang ah rak chuakmi zumtu u le nau, nu le pa, nu le pa hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thawng thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha ka hin van chim hmasa ka duh. Kan bulletin kha Donghnak thlacam timi te kha ka zawt te hin caan ka van pelh sual. Thluachuah peknak donghnak thlacam timi kha donghnak thlacam ah khan Mawng Mawng Cung ti salai Pu Mawng Mawng Cung ti salai khate kha va ka remh piak te ding in donghnak thlacam ah khan zaangfah kan i nawl hna. Mah lo paoh cu kanmah le kan caan cio kha chuah khawh van i zuam ti hna usih tiah kan sawm hna. Praise and worship kha rak lut ko law Bible ca ka rel lai i Pu That Cam Tha nih hramthawknak ah thla kan campiak te lai. Kutkabi chungah cun lut tuah u, zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mi tampi nih an zulh. Nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si. Pakhat ka van rel ṭhan lai. Ka van. Cucaah Jesuh nih anih cu a thawh hna i, Biatak kan chimh hna, tuluhnak kutka cu keimah hi ka si, a ti. Hramthawk thlacamnak caan a si rih lai. Ka thla an cam lai. Bawipa kan Pathian, Zarhkhat chung kan um kan kalnak ah kipalam na kan hruai i kan Khrihfabu zong harnak ngaihchiatnak ah chungin na kan luatter i tuzan lei na tlang thiang zongah hi vial minung dam le lawm tein mui kan hmuh hna caah Bawipa kan i lawm. Nubu hna zong ka pa Pathian Kentucky lei an kalnak ah nangmah le lam hruai hna. An aw an zai, an tuahsermi ah nangmah sunparnak vai langh hram ko. Hika hmun an phanh khawh nakhnga na kut thiang ah kan in chanh. Bawipa cu lawng si lo hika hmun ah nangmah na tlang thiang ah nangmah thangṭhatnak in hi vial minung a chuakmi hna nih hin ka pang Pathian nangmah sunparnak kan in pek khawh nakhnga dingah kan sualnak kan ngaithiam law kan hmur kan ka kan lei kan dang thluachuahnak kan pek piak. Worship a kan hruaitu hna zong an hmur an ka hi nangmah nih thluachuah law ka Pa Pathian mipi a kan hruainak ah cungah hin nangmah na sunparnak i langh hram ko seh. Tuchun kan in thangṭhatnak ka cungah harnak ngaihchiatnak ka chungin kan khamh ko tiin khamhtu Jesuh min lawng bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. siangtu Bawi, na dawtnak hi ka ruah ah, ka ruahnak nih a phan kho lo. Dawtnak in a khatmi Pathian, misual a kan dawtu, zungzal thihnak in a kan khamtu Jesuh. A lianngan bik Bawi Jesuh, a dawtnak a dong bal lomi, a thleng bal lomi Pathian. Velngeihnak in a khatmi kan Bawipa, sermi vialte na Pathian, zungzal hmunmi Pathian na si. Biak awk tlak Pathian. Zeitluk kan sual ko zongah, zeitluk kan pal ko zongah, kan sual bang le rul loin a vel in a kan ngaihthiam dih. Dawtnak in a khatmi Pathian, misual a kan dawtu, zungzal thihnak in a kan khamtu Jesuh. A lianngan bik Bawi Jesuh, a dawtnak a dong bal lomi, a thleng bal lomi Pathian. Velngeihnak in a khatmi kan Bawipa, sermi vialte na Pathian, zungzal hmunmi Pathian na si. Biak awk tlak Pathian. Bawipa, ka sining tein na sinah ka ra, na sunparnak ca ka hngak, ka hmang hram ko. Simrel cawk lo na dawtnak ruangah kan in thangṭhat lai a zungzal in. A lianngan bik Bawi Jesuh, a dawtnak a dong bal lomi, a thleng bal lomi Pathian. Velngeihnak in a khatmi kan Bawipa, sermi vialte na Pathian, zungzal hmunmi Pathian na si. Biak awk tlak Pathian. Tuzing ah caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Biak awk tlak Pathian, thangṭhat awk tlak Pathian a si ti hngal in tuzing caan ah a biakinn thiang ah rak rami fanu fapa vialte si lam nai lam hlan in tuzing kan pumhnak a kan telpitu pumpak chungkhar nan dihlak cungah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pe ko hna seh. Sunglawi taktak in Worship media music nih nan kan hruainak cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak in hmang chin ko hna seh. Zeihlan cem tiah tuzing hi a sunglawi i kan Khrihfabu ah a kan pumhpimi state dang tete nan um i cute cu Khrihfabu nih lawmhnak zapei benghnak in kan van donnak a si lai i an min tete ka van auh lai nan dir nan umnak tein Bawi Khrih min rak dir ding ka van in sawm hna. Kan in don hna hnu ah hmunkhat te nan to ding kha Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Hika hin Indi lei in Pi Tum Hnian hi na dir na tonak te van dir ding ka van in sawm. E anih he Senthang Baptist Church in Churches in and Women chairwomen a si i tuzing na kan telpi ca kan i lawm. Pahnihnak ah Parung Georgia Atlanta len he ne mino te si Houston ah mino hruaitu zong rak si Atlanta Georgia ummi tu he kan Khrihfabu ah kan telpi e na cungah kan i lawm. Pathumnak te ah ka zon hin Canada len Pu Thalian Thang kha na dirnak na tonak tein nih zong hika hin Canada lei te na van kan pumpi mi sia sunglawi tuk hringhran. Cun Sang Iang kha zong ti kha e ka zon te nih zong Pennsylvania lei na van kan kan pumpi ve mi se a hlei ten tuzing ah Bawi Herh Lian ka hin mino te ani he Kawlram le nika Dayton ah computer in siangthong kai ding a si i cuti cu hika hmun ah nan van kan telpi caah kan i lawm tuk. Kan u Mual Cin khate an van pha maw? Pha rua lo ti. Anmah siloin a dang kan pumpi mi kan van hrelh mi hna nan um maw? Nan umnak ahcun Bawi Khrih min van dir in ka van in sawm ta hna. Kan um rua lo ti. Asile Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna. Nan rat le ah Bawipa nih lam an hruai hna bantuk nan kir le Bawipa nih an hruai hna sin nan tinhmi vialte tlamtlinnak an pe ko hna si tinak ah kan zapei thangpin van beng hna seh. Kan i lawm tuk nan ṭhu kho. Biakam hlun chan i Israel miphun an kalnak kip paoh i biakṭheng an ser hmasami bantuk kha ka thinlung ah um. Nan kalnak khual nan tlawnnak paoh ah hiti bantukin Pathian thangṭhat duhnak lungthin an petu hna cung zong kan i lawm. Bawipa nih in zohkhenh hna seh ti te kha nolh ta ka van duhmi si. Khrihfabu cung lunglawmhnak tawite chim kan van duh. Kan Khrihfabu Bawipa nih a kan dawt i pumhkhawm ah thazaang nan pe. Zarhpini zing lawng si loin zarhpini zan ni thum ni zan mission pum ah siseh thazaang tampi nan chuah. Khrihfabu thlacamnak ni zan ah Bawipa mithmai rawl ul bakin thlacamnak minung tampi zong nan chuak kho. Siamah mah thapar nih kan hruai i cutite cun minung tampi nan rak chuah khawh caah kan i lawm tuk. A hleice tein hi ti bantuk pumnak an tuahnak zong ah Pu Sang Kio te chungkhar nih nan thluachuah hmuhmi nan rak hrawmhmi hna zong kan i lawm tuk ti te kha ka zawn te nolh ta kan man in duhmi hna si. Cu lawng si lo building caah siseh cheuhra cheukhat siseh peknak ah nan lung ai lawm i Pathian nan tlaihchannak cungah Khrihfabu cungah lunglawmhnak tawite langhter ta kan van duhmi si. Thawngthanhnak lei ah kan van kal lai i tuzing hi tlawmpal te kan tonak a hong lawng deuhmi lo. Hihi nu power, women power a si rua tiah ka ruah. Kan nu le vialte kan senior pastor thok in kan upa pali le kan nu le minung 50 tluk Calvary Chin Baptist Church Kentucky ah a thawngtha binung gospel team phuang ding an kal caah a si. Bawipa nih an hmuran ka va hmang hna seh law sunparnak ah hmang ko hna seh law Khrihfabu zong nih thla campiak hna seh. Dam le lawm tein a hong kir khawhnak ding zong thla campiak hna si ti te kha ka zon te hin gospel a kalmi caah thawngthanh le chim kan van duhmi si. Hmaizarh hi Bawipa nih damnak a kan pek si ahcun atu bantuk kan i pumh dih i a dong pumh dih te ah hin ka Christian education len child school len parent teacher conference nu le pa le ngakchia ve si siamah vialte tonnak te kha kan nei lai. Khi projector an tlaihmi te bantuk te khin a si lai. Ka hmun te nu le pa vialte kan fanu kan fapa caah caan pek khawh hran rak i zuam u. Zeitin thla kan fanu kan fapa hna an ṭhut an dir ning si ti te hna nanmah nih nan lung in hal nan duhmi thil tam tampi hna si sia siamah nih nu le pa sinah chim an duhmi te kha hika hmun ten hmaizarh pum di ah a um lai. Kan nu le kan pa vialte tan ding kan van in sawm hna. Pum di te zong khi te khin refreshment zeimaw lakphak maw an in chia piak hna lai. Rawl ṭam dingah zeihmanh phan ding um la lo ti te kha a hlan kan tein thawng thanh kan van in duhmi hna si. Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun hmai zarh zarh pini kan senior pastor kha Detroit Chin Baptist Church kha annih kha Reverend a neimi an si rih lo caah kan senior pastor te kha Bawipa zanriah hon kan pe ko an ti i ka hin Siamah Sovan Mawi tiin an pahnih te nan kal te lai i thla zong campiak te hna si ti te kha ka zun ten thlacam zong kan man in ca duhmi hna si. Tuzan Khrihfabu pumh mino hna hruainak an um lai i Pa Van Tum Ceu nih thawngṭha kan chim lai. Minung tampi pum khawh rak i zuam hna u ti te kha kan thawngthanhnak si seh law fanu fapa vialte Bawipa nih daihnak in pe zungzal ko hna seh. Tuzing ah caan a hmangmi fanu fapa vialte zong Bawipa nih sunparnak in hmang ko hna seh ti te kha kan thawngthanhnak si seh. Cu vial cu si lai. Tampi lunglawmhnak kan nei. Zapi te thangṭhat hla sa ding kan dir hna lai. A theimi vialte ra u tiin au tuah. Vanram kulh chungah hi thawngṭha kha an duh. Mi umnak vialte ah lawmhnak bia than u. Rat duhmi vialte ra u. Rat duhmi zeihmanh, rat duhmi zeihmanh, tlang le horkuang zakip ah thawngṭha va thang. A kan dawt kan Pa nih misual au hna. Rat duhmi vialte ra u. Rat duhmi vialte nih ngang len hna hlah seh. Vancung innka aa hung atu an lut kho. Lununnak lam ngai cu Jesuh a si ko. Rat duhmi vialte ra u. Rat duhmi zeihmanh, rat duhmi zeihmanh, tlang le horkuang zakip ah thawngṭha va thang. A kan dawt kan Pa nih misual au hna. Rat duhmi vialte ra u. Rat duhmi vialte an biakamnak a hmu. Rat duhmi vialte a zungzal in an um. Rat duhmi vialte lu nunnak kha a um. Rat duhmi vialte ra u. Rat duhmi zeihmanh, rat duhmi zeihmanh, tlang le horkuang zakip ah thawngṭha va thang. A kan dawt kan Pa nih misual au hna. Rat duhmi vialte ra u. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Tuchun caan ah minung tampi Pathian thangṭhatnak ah kan chuah khawh caah khan lunglawmhnak tampi ka ngei timi te kha van chim ka duh. Mithar tampi nih na kan pumhpi caah kan i lawm tuk. Hika hin nubu gospel angel senior zong a kal ve caah khan tuzing caan ah a voikhatnak te ka ti la cu chuah camtuak a lawmmi hna le nupi a ṭhi va a ngeimi hna kum tlinnak thlacamnak caan ah keimah zong ka van dir khawh ve caah khan tampi kai lawm. Hika hin kum camtuak a simi tu thla chungah kum camtuak a lawmmi nan dihlak tein hika hmun tein van dir ding kan sawm hna. Cun ṭhitumnak kum camtuak a lawmmi hna zong nan dihlak tein hika hmun tein dir ding kan van sawm hna. Hika hin Baibal ca ka rel lai, ka rel dih in keimah nih thla ka cam la, cun a dih in lunglawmhnak kut kan bengh piak te hna la. Salm dal 20 caang khatnak in caang nganak zawn te kha van rel ka duh. Harnak na ton ni ah Bawipa nih in let ko seh. Jakob Pathian nih in huppheng ko seh. A biakinn chungin bawmhnak in pe sehlaw, Zion tlang chungin in pe ko seh. Na pekchanhmi thil vialte kha in cohlan piak sehlaw, na raithawinak vialte nih khan a lung tong ko seh. Na duhmi kha in pe sehlaw, naa tinhmi vialte kha tlinter ko seh. Cun teinak na hmuhmi ruangah khan lunglawm in kan au lai. Teinak na hmuhmi cu kan Pathian thangṭhatnak in kan conglawmh lai. Na halmi vialte cu Bawipa nih in pe ko seh. Tuchun caan ah a dirmi vialte hna, harnak nan ton tikah Pathian nih in umpi hna sehlaw, kan Pathian nih an huhphen hna seh. Nan duhmi nan halmi khan pe hna sehlaw, teinak in pe hna sehlaw, nan halmi vialte Pathian nih in pe ko hna seh. Pathian nih nan dihlak thluachuahnak in pe hna seh. Thla kan cam lai. Bawipa, na cungah kan lawm tuk hringhran. Na kan dawt, na kan zaangfah, vel na kan ngeih. Tuchun caan ah Khrihfabu nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan serpiak lawng si loin hi te bantuk in chuahcam tuak a lawmmi hna le ṭhitumnak kumtlinnak a lawmmi vialte hna Bawipa thlacamnak caan ṭha na kan serpiak caah kan lawm tuk na min kan thangṭhat. Hika a dirmi vialte hna Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna. Chuahcam tuak a lawmmi hna Bawipa nangmah nih damnak na pek hna i tuni tiang nunnak na pekmi hna hi Bawipa alakka siter hlah law hmailei an nunnak ah Bawipa thluachuahnak pe hna law hi ti bantukin hmai kum caan le a ra laimi caan ah chuahcam tuak a lawm ṭhan khomi an si khawh nakhnga an ca hrangah thla ka campiak hna i sianginn kainak ah an rianṭuannak ah Bawipa tlamtlinnak pe hna law Bawipa a dam lomi an um ahcun taksa thlarau ah damnak pe ko hna. Bawipa kum an lawmh bantukin nikhat hnu kum an ṭhan bantukin taksa thlarau ah fimnak ah a ṭhangmi an si khawh nakhnga an ca hrangah thluachuah ka halpiak hna. Hika hin ṭhitumnak a lawmmi vialte hna Bawipa tuni tiangah nangmah nih lam na hruai hna bantukin hmailei caan zongah lam hruai ṭhan hna law Bawipa an i tinhmi fale te in zohkhenhnak ah siseh fa a ngei rih lomi an si ahcun Bawipa hmailei chungkhar an dirhnak ah nangmah nih thluachuahnak pe hna law Bawipa nangmah nih na fonhmi hna na dirhmi hna pumkhat nan sinak kha nikhat hnu nikhat thlakhat hnu thlakhat kumkhat hnu kumkhat in Bawipa a sunglawi chinchin in caan a hmangmi an si khawh nakhnga an ca hrangah thla ka campiak hna. Bawipa kumkhat hnu kumkhat in Bawipa na sunparnak a langhter khotu chungkhar nu le va an si khawh nakhnga Bawipa an ca hrangah thla ka campiak hna. Damnak Bawipa a ngei lomi an um ahcun a zawmi an um ahcun damnak pe hna. Taksa a thlarau a dammi an si i chungkhar ṭha a sermi an si khawh nakhnga an ca hrangah thla ka campiak hna. Tuchun caan i a dirmi vialte an herh ning in thluachuah pe hna law Bawipa an halnak kha ngaihpiak hna law let hna law Bawipa nangmah nih huhphenh hna law lamhruai ko hna. Kan lawm tuk. Hika a dirmi vialte hi Bawipa nangmah sermi an si, nangmah sunparnak ca na ser hna bantukin nangmah sunparnak ca hmang ko hna. Thihnak na tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Kan dihlak in lawmhpinak ah kan zapei beng hna seh. Praise and worship in kan hruaitu kan fanau le te cungah siseh thlacamnak in caan kan hman piaktu kan mino pastor Sia Mang Pastor Mang Lian Thang cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta ka duh. Kan kan mi kan chawn Pathian kan thangṭhatnak caan kha si lai i chakhawltu le solo satu Sui Len Ṭial kha hmai a rak chuak ding ka van sawm. Chawca thlacam nih khan kan nu le te nih fangṭhuam an kholh tawnmi fangṭhuam ca te zong kha thla kan campiak chih te ulaw ti te zong kha van nolh ka duh fawn. Cucun atu tiang lamhla member mi tampi nih zel in cheuhra cheukhat nan van pek lengmang mi cung zongah kan i lawm tuk i lamhla member bantuk te in pekchanhnak lei ah nan van kan telpi lengmang cung zongah na van kan tel na van pekmi cung zongah lunglawmhnak kha kan van chim ṭhan i Bawipa nih nan ṭuan kawhawnak thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha ka hin van chim ta ka duh. Bible ca kan rel lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw va khong u. Zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lung zong a um ve. Kan kanmi kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si ko lai. Teinak a hmuhnak cu sunparnak he Jerusalem a luh lio ah khan a si lo an tu an velh an cil an chak i vailam cung ah an thah nak hmun ah khin a si. Mi tampi nih an kal ngam lo nak hing le so lak ah khin a um. Palh lo zong ah ka palh tinak, sual lo zong ah ka sual tinak, keimah san ti lo ruangah si tinak. Hmun ah teinak ka um, remnak le hnangamnak zong cu hmun ah cun kawl law hawi dawt na hmuh lai. Khrih cu kan damnak, kan hnangamnak le lawmhnak. Jesuh Khrih tel lo in hnangam daihnak a um lo. Chungkhar ah daihnak, Khrihfabu chungah daihnak, khua le ram daihnak zong Khrih chung lawng ah a um. Mi tampi nih an kal ngam lo nak hling le so lak ah khin a um. Pelh lo zong ah ka pelh tinak, sual lo zong ah ka sual tinak, keimah san te lo ruangah si tinak. Hmun ah teinak a um, remnak le hnangamnak zong cu hmun ah cun kawl law hawi dawt na hmuh lai. ka palh tinak, sual lo zong ah ka sual tinak, keimah santlai lo ruangah si tinak, hmun ah teinak a um, remnak le hnangamnak zong cu hmun ah cun kawl law hawi dawt na hmuh lai. Cu hmun ah cun kawl law hawi dawt na hmuh lai. Ala thiang kan sakmi upa nih sunparnak cu ko seh. Thla ka cam. Bawipa, atu caan ah hin ka pa na sinah chaw tlawmpal te kan rak put. Pek awk a theimi, pek ding si ti a theimi kan cungah, an cungah nang tu thluachuahnak hong kan pe hram ko tin thla ka cam. Hmailei caan zongah ka pa pek duhnak kan ngeih chinchin i nangmah ram kauhnak hrangah a kawl hawl kho chin lengmang mi kan si khawh nak le nang tu thluachuahnak zong hong kan pe ko. Khi kan chawva nang tu nih ka pa a kalnak ah nang tu nih zul dawi ko. Kan nu bu hna zong ka pa nang tu nih damnak na pek hna, ṭhawnnak na pek hna i ka pa lam na hruai hna i fangṭhuam an kholhmi te cungah thluachuah na pek hna caah ka pa kan lawm tuk hringhran. Hi an kholhmi ka pa an funtom khawhmi te hi ka pa nang tu na zul dawi law, anmah nu bu hrang lawng si loin ka pa nangmah na ram kauhnak hrimhrim ah a hmang khomi an si khawh nak le nang tu zaangfah ko hna. Na cungah ka pa kan lawm tuk hringhran. Kan chaw kan va kan zeizong vialte na kut chungah kan i chenh ṭhan. Lawmnak bia chim buin Jesuh min thla kan cam kan biami kan Pathian. Amen. dihlak tein dir ding ka sawm hna. Tuni cathiang kan zapi te kan rak rel dingmi Hebrew sin cakuat Hebrew a ngen pakua a hme 23 in 28 tiang biatlang bi Khrih raithawinak nih sual ngaihthiamnak ah a ser kan zapi tein kan hmun hna cu rel hna usih. Atu i kan chimmi thil vancung thil mui le thlam a simi nih hi bantukin thiannak a herh ahcun vancung thil hrimhrim a taktak le a ngaingai a simi hna zong nih khan raithawinak a ṭha deuhmi a herh ve ko. Khrih luhnak hmunthiang kha minung nih a sermi hmunthiang hi a si lo. A taktak le a ngaingai hna mui le thlam men ah khan si loin vancung hrimhrim ah khan a hung lut i kanmah aiawh in Pathian hmaiah atu tiang hin a chuak lengmang ko. Judah mi tlangbawi ngan cu a tein hmunthiang bik chungah khan sathi he a lut lengmang. Sihmanhsehlaw Khrih cu amah le amah i thawh awkah voi tampi a lu a herh lo. Cuti tuah a herh si ahcun vawlei ser hramthawk in voi tam tuk a ing cang hnga. Amah le amah raithawinak i aa hmuhnak thawngin sualnak kha a hloh khawh nakhnga chan vialte nih donghnak a phak lengmang caan ah khin voikhat ah za lakin a hung lang. Minung hi voikhat kan thi lai i cu hnuah cun Pathian nih bia a kan ceih lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mi tampi sualnak lakpiak awkah Khrih cu voikhat raithawinak ah pek a si. Cun a hung ṭhung lai i cun a hung ṭhan ṭhan cu sualnak ruangah si loin amah a hngalmi hna khamh awkah a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak in pek piak ko seh. A nung i a thiang tukmi kan Pathian Bawipa, tuzing caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm i na min kan i thangṭhat. Dawtu kan Pathian Bawipa, hi ECBC na Khrihfabu hi a luan ciami kum 15 ah khan na rak dirh i nihin ni tiang lam hruaitu ka pa nangmah na si. Hi Khrihfabu na Khrihfabu hi dawtu kan Pathian Bawipa cu hlan Khrihfa upa si hna seh, pastor te si hna seh, an kilkawinak le kan kilkawinak cungah a thianghlimmi na thlarau in lam na hruai hna, fim na chimh hna i nihin ni tiang dawtu kan Pathian Bawipa nuam te le lawm te le ciciam tein lam na kan hruaimi cungah kan i lawm i na min kan i thangṭhat. Dawtu kan Pathian Bawipa tuzing caan ah kan ṭhihruaitu pastor te hna innchungkhar ca le dawtu kan Pathian Bawipa kan pastor mangte ca zongah na sinah na zaangfahnak hal in thla ka cam. Dawtu kan Pathian Bawipa hi pin leikar an hlannak ah a thianghlimmi na thlarau nang nih lamhruai hna law nifatin an nunnak na biathli ruah hna law cuticun pumsa tisan a nung vemi an si tikah dawtu kan Pathian Bawipa harsatnak le lungretheihnak an ton caan ah ka Pa ka Pathian na thianghlimmi na thlarau hnem hna law lamhruai hna law lungṭhawnnak le lungsaunak nang nih pe hna law cuticun dawtu kan Pathian Bawipa an rianṭuannak ah nang i tel zungzal ko tiah an ca hrangah na sinah na zaangfahnak hal in tla ka cam. Dawtu kan Pathian Bawipa Khrihfa upa si hna seh, nu upa si hna seh, mino upa si hna seh, hi na rian thiang an ṭuannak ah i rem ṭhipṭhep te le dawtu kan Pathian Bawipa pakhat le pakhat i ti i el hniarnak um loin dawtu kan Pathian Bawipa nang tu nih funtom hna law hi na Khrihfabu hi dawtu kan Pathian Bawipa kilveng khomi si khawh nakhnga ding ca zongah Na ca hrangah dawtu kan Pathian Bawipa pumpek in rian ṭuanmi si nang tu nan nun lam hruai ko hna ti zong na sinah na zaangfahnak hal in thla ka cam. Nihin ni ah dawtu kan Pathian Bawipa kan nubu hna zong ka dang hmun dang Kentucky lei ah na thawngṭha aupi ding in caan an hman le an kal an um cuahmah lio a si. Dawtu kan Pathian Bawipa nang nih hmang hna law an hmu rangkan le dang an nun nang nih hmang hna law na thawngṭha an aupinak ah dawtu kan Pathian Bawipa khika Khrihfabu nih thlarau thazaang thar an lak khawh nakhnga ding tiang zong in nang nih umpi hna thluachuah pe ko hna. An kir lam thluan zong dawtu kan Pathian Bawipa nang tu nih lam van hruai hna la hika hmun innchungkhur khar le Khrihfabu dam te lawm tein kan phak an kan phak khawh nakhnga ding ca nang a hupphengtu hna le a ṭhut a topitu hna le lam a van hruaitu hna nang hung si ko ti zong an ca hrang na zaangfahnak hal thla kan cam. Dawtu kan Pathian Bawipa cu lawng cu si lo hika hmun ah kan ṭhu kan dir i kan fa kan nau le CNO an rian ṭuannak ah dawtu kan Pathian Bawipa nangmah nih lam na hruai hna. Hika hmun kan ṭhut dir tikah nu le pa nih zeihmanh a theimi kan si lo. Nihin ni an cawl an canghnak le an rianṭuannak le hika hmun kan i kilkawinak ah thil an tuaktan cuahmah mi lam na hruai hna i inn hna zong tlamtling tein hlan khawh cang ti kan theih tikah dawtu kan Pathian Bawipa nangmah khuannak le nangmah remruat a si na sin ah lawmhnak bia kan chim. Hika kan nih Laimi kan i kilkawinak ah kan fa kan nau le nih thil an tuaktan mi nang i tel zungzal la nang bawi bik selaw cuticun an rianṭuannak nang i tel law na biathli ruah hna law thluak fimnak le dawtu kan Pathian Bawipa hi an kan kilkawinak thil an tuaktannak cungah nang i phuang ko ti zong na sinah na zaangfahnak hal in thla ka cam. Dawtu kan Pathian Bawipa cu lawng si lo hika ram ah dawtu kan Pathian Bawipa kan fa kan nau le cha sukul na dawtu kan Pathian Bawipa an sama te nih an ṭhithruainak hna hika ram cu dawtu kan Pathian Bawipa kan fa kan nau le an ruahnak le nu le pa ruahnak ai khat lo. Dawtu kan Pathian Bawipa an duh lo ning in ka pa ti sual ahcun dawtu kan Pathian Bawipa nu le pa ca harnak a pe khotu an si. Dawtu kan Pathian Bawipa hi kan fa kan nau le cha school hna hi sama te nih an chim an cawnpiak tik hna ah nang i tel law dawtu kan Pathian Bawipa kan fale sinah seh an sa an sama te sinah seh an karlak ah nang Thlarau Thianghlim rian ṭuantu si hna sellaw cuticun nang tu lamhruaitu hong si zungzal ko ti zong na zaangfahnak hal in thla ka cam. Dawtu kan Pathian Bawipa hi na tlang thiang hi na biakinn thiang an Khrih Jesuh nang Bawi bik zungzal law minung lei kap langsarnak le dawtu kan Pathian Bawipa minung sinak zuamnak si lo in a thianghlimmi na thlarau tu nang nih kan umpi lo hi na tlang thiang hi na biakinn thiang hi na thisen tuam law dawtu kan Pathian Bawipa chung i a ṭhu a dirmi na fal vialte nih nangmah cu sunpar lianngannak an pe kho zungzalmi nangmah cu bawi ah ai thim zungzalmi kan si khawh nakhnga ding caah nang tu nih pumpak cio kan nun hi a thianghlim in na thlarau lam kan hruai law na biathli kan ruah ko ti zong na sin na zaangfahnak in thla ka cam. Tuzing caan ah kei na fa misual mipalh nih ka aunak aw hi hong theih piak law cuticun nang tu nih thluachuah ka pek piak ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan na sinah bawmh hal in zaangfah kan hal kan Pa kan Pathian. Amen. Do, do, sa. Bawipa bia cu ka ke caah mei a si, ka lam caah ceunak a si ka hman. Lawmhnak in a ka khatter, ka lung chungah thlarau in hnangamnak a ka pek. Bawipa bia cu, Bawipa bia cu a nung a ṭha si. Kan i har nak in har deuh. tiang. Sazuk nih rialti dai cu a ngei bantukin ka nunnak nih Bawipa bia cu a ngai. Vawlei ro nih rialti dai a hlam bangin ka thlarau nih Bawipa bia a hlam. Bawipa bia cu Bawipa bia cu a nung a a nung a thaw ram nih har nanak in har deuh. Pathian thaw chuah hnawhmi a si. Ding tein nunnak caah cawnpiaktu ṭha si lam ding hmuhsaktu si. Kan nunnak ca rawl thaw bik Bawipa bia thiang. Vanrial ruah nih thing le ram an hninhnoter bang, ka nunnak cu Bawipa bia nih a cawm. Nunnak caah ti le rawl a herh bangin, ka nunnak ca rawl thaw bik a si. Bawipa bia cu Bawipa bia cu a nung a ṭhawngmi si. Kan nih har ngaihnak in har deuh. Pathian thawchuah lomi a si. Ding tein nunnak caah cawnpiaktu ṭha si lam ding hmuhsaktu si. Kan nunnak ca rawl thaw bik Bawipa bia thiang. Caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfah i tuzan lei caan ah amah sunparnak pek kho dingin a kan timtuahtu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha si ko seh. Caan a kal cangmi ah sunglawi tein mah le caan cio a hmangtu vialte nan cungah kan i lawm i atu caan zong ah kan fale hna nih sunglawi tuk tein Bawipa thangṭhatnak hla nan van kan sak piak khawh ṭhanmi kan hmuh tikah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh. Cun tuni zanlei hi caan a ka zaangfahtu upa hawi khuakhang laireltu kan pa le nan cungah kai lawm taktak ti kha a hmasa ah van chim ta ka duh. Kan tlawm ngai te ruala ka ti le kan ruahnak leng ka ruahnak leng in minung kan ṭhahnem ko. Kan fale chat school ka le kan tampi an um sasa mah tampi an um le ka ruahnak leng in nan za ko. Bawipa sunparnak caan hmaih hna hauh caan um tawn le nikhat chung a hmai mi tu hi kan pa le nan tam pahmai nan tam ngau ko la tiah ka ruah i nu an um lo hrat ah han cun atu ah rawl ul til theng lo i rawl lo luklak i biakinn a phan mi zong hi tampi kan um lai ti ka ruah i kan zeizong te hi Bawipa sunparnak ca si ko seh ti te kha van chim ta ka duh. Keimah zong ka hin nan ka zaangfah tawn. Thawngṭha chim hi kai har tuk na nain caan sunglawi ka hmuh an chim lo in ka um kho ve lo le tuchun caan ah hin a thiang hlim tukmi Bawipa bia zong a thurhnawm tukmi keimah zong nih chim ve ding in caan nan ka zaangfah ca zong ah kai lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Tuchun caan ah cathiang ka rel dingmi hi zahan zarh pani ah khan thawngṭha chim kha duh Bawipa kan pu kan bik sala ti kha ka van theih bak. Cacawn nikhat ni ah chun mui a tlung la nika dawp nih dolh la timi kha a van si tikah kan lau ngaingai, kan lau ngaingai. Mi lungthin ka zoh zong kan lau tuk. Caan a dongh lai ni khu ah khin Jesuh nih ka ṭum cang lai a van ti thawngpang khi kan theih tikah zeitindah kan um te lai ti kha ka lungthin ah khan a ra tuk i caan te ka van neihmi caan le hi thil ai tonmi ah hin dang ah sermon pakhat a si maw ti khi kan nunnak khan a ra ngai a ngai i cu kong he pehtlai te khan kan chim khawh tawk te kha chim kan van a zuam lai i kei hi ka santlaih lonak cu Bible nih a tialmi pinah lamhla pi a va vaih i biakip va za va koih va thiam ka thiam bak lo, ka ti kho bak lo. Bible nih a tialmi hi zeidah a chim duhmi a si timi tu khi a pawng te ah i hel hum peng. Cucu ka ti khawh tawk khin ka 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 kal zong a si cah kan ti. Biakip biza capo bantuk va chim luai mai phunphai tuk i ka vaih va ahcun ka Bible relmi a thlau ding khin ka um le Bible nih zeitindah a kan chimh timi tu khi tam deuh in cathiang te kha van rel ning ti zong khi ka duh. Kawl hla phuahtu nih khin miah lung ka le nih saka pio de ti khi a um i a mit tein bia a chim timi kha a um Kawl lap song ah khin. Cucaah cun nungak tlangval ai uarmi khi mit bak an dawh van hong ta kal ko ai timi cu mit bak an i chawnh si. Cu bantukin minung hi kan mit nih hin bia a chim. Tanglei ah a ṭhumi hna le cunglei ah thawngṭha a chimmi hna karlak ah hin kan nan mit tang a ṭhumi mit bak nih hin comment an kan pek khawh. Thazaang an kan pek khawh bak. Cun asilole na kan delete khawh fawn. Ah ti khi si ko. Cucaah cun kei hi thawngṭha chim ka thiam lo, caan sau ka chim kho fawn lo le te caan tawi te kan ruahmi chungah hin khi nan mit te khan comment van ka pe ve ko u. Ve Pathian bia te kha ngai ko hna a si. Khuadang ah vak vai loin cung ria kan chim pah bak hin e lei tha a tla khi lei tha a tla ko timi le lunglak ah a tla khi lampawng ah a tla khi ti hmuh khawh bak ve si ti kha ka ruah tawnmi a si caah khan te atu hi nazi pakhat lawng kan kal rih. Nazi pahnih le cheu hna kan i pumh tawnmi si i nazi pakhat le cheu caan kan nei le zeitin hme ka tuah te la ka lungre thei ngai. Atu hi cucaah cun caan tawi te a simi ah khin Pathian bia nih zeidah an kan duh piak timi te khi bia van na ruah hna sih ti kha a hmasa sau ial te van chim ta ka duh i Cathiang hmun hnih thumpi ah ka rel lai. Pakhatnak van rel ta ka duhmi cu pakhatnak a van rel ka duhmi cu Biathlam a ngan 22 ka a hme pahra in ka rel lai. Biathlam a ngan 22 a hme pahra in ka rel lai. Cun hitihin a ka ti, Hi cauk chung i ai ṭialmi profet chimchung bia hi a thli in i chiah ko hlah. Zeitintiah hi thil vialte cu a tin lainak caan a nai cang. Miṭhalo cu ṭhatlonak kha tuah lengmang ko seh. Fihnung a simi cu fihnung kha tuah lengmang ko seh. Miṭha a simi cu ṭhatnak kha tuah lengmang ko seh. Mithiang a simi cu thiannak kha tuah lengmang ko seh a ti. Cun Jesuh nih ngai hmanh ka ra zau lai. Mikip nih an rian ṭuan man kha pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Kei cu Alfa le Omega ka si, hramthawknak le hmanung bik kha ka si a ti. An puan kha thiang tein a sui i nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi kutka chung i luhnak nawl a ngeimi cu lunglawmmi an si. Cun pahnihnak ah rel ṭhan ka duhmi Peter cakuat pakhatnak Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme 18 in ka rel lai. Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme 18 in ka rel lai. Nan pupa nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sunglawimi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thi tufa thisen bantuk Khrih thi kha a si. Cun a pathumnak ah rel ṭhan ka duhmi cu ka chim cang bantukin tampi in ka rel lai i kan chim khawh lai lo caah khan hika hin Johan thawngṭha a ngan 14 a hme pakhat in ka van rel lai. Johan thawngṭha a ngan 14 a hme pakhat a tlang piah Jesuh cu pa sin kalnak lam a si. A khong sin bak ah khan Jesuh cu pa sin kalnak lam a si. Pakhat in ka rel lai. Khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Pathian kha zum u, keimah zong kha ka zum ve u. Ka Pa inn chungah khan khaan tampi a um ko i cuka i nan caah hmun va timh awkah ka rak kal lai. Cu bantukin si hlah sehlaw hitihin kan chim hna lai lo. Cun ka va kal lai i nan ca i ka va timh dih hnuah ka ra kir ṭhan lai i ka sinah kan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong cu nan um ve lai. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. A va sunglawi hringhran dah ti te kha van chim ta ka duh le. van chim colh ko u si law Johan thawngṭha hi Gospel pali kan Bible ah thawngṭha kan timi gospel pali kan neihmi chungah hin a hmadung bik ah ṭialmi si. Cucu nan hngalh zungzal cio. Ve ah bahu tu ṭah bantukin gospel pali kan neihmi thawngṭha pali chungah hin Johan hi a hmadung bik ah ṭialmi si. AD 90 hrawng ah ṭialmi si. Bawipa Jesuh AD 30 area a thih tikah a dang pawl thawngṭha hi AD 50 hrawng, 60 hrawng, 70 hrawng ah an ṭialmi an si i Johan thawngṭha cu Luka, Mar, Mathai pawl nih an hrelhmi tete Bawipa Jesuh kong an hmuh cio ko le an hmuh ning in an ṭialmi chungah an hrelhmi tete khi Luke Johan thawngṭha nih tlai cem ah AD 90 a va ṭialmi a si ti kha kan fian hmasa a hau. Cu ruangah cun Johan thawngṭha chungah khin Johan nih a ṭial ṭungmi khi Mathai, Luke, Johan ah a ṭial lomi tampi um lai. Johan nih a ṭialmi khi midang nih an ṭial lomi tampi a um. Zei ruangah an hrelhmi tete chungin a lak i a khawmh suatmi a si. Atu caan ah ka van relmi te kha cun Johan thawngṭha hi Johan hi Jesuh zultu chungah um ve. Kan hnulei zongah ka chim cang Jesuh zultu 12 chungah hin a dang vialte cu sar thi nan thi dih. Sar thi nan thi dih, sapharehnak nan thi dih, Jerusalem an thah hna, an ruak phazong dan bantukin mei an van hna. Cutluk cun hluah in an cheu hna i pul sar thi nan thi dih i Johan lawng lawng he pul thi in a thi. Zawt thi in tar thi in a thimi cu Johan lawng lawng si. Hin ca a ṭialmi thawngṭha a ṭial lawng loin Pathian nih a biaphuangtu dingah a rak hual vemi minung a si ti hi hmuh khawh a si. Cun Johan thawngṭha cakuat thawngṭha a ngan 20 hrawng 21 hrawng va rel hmanh dawtmi zultu ti ai ṭial na hmuh paohpaoh cun Johan si. Jesuh nih hin a dawt hrimhrim mi si. Rawl a ei ah a orhlei kap ah a ṭhuttermi si. A rawitu pa kha kehlei ah a ṭhutter zungzalmi si. Dawtmi zultu ai ti paoh in Johan a si ti kha fiang kan fian awk si. Cuticun Pathian nih a dawtmi Johan nih hin zei bia dah an kan ruah ti kha chim ka duhmi si. AD 90 hrawnghrang Rom uknak chungah Donation timi Rom bawipa nih ram a hruai lio ah Jesuh zumtu vialte hloh dih a timh hna i cu lio caan ah Johan zong cu an tlaih ve i chiti nan kio a thi kho ti lo an tuaktan len zong an that kho ti lo zei ruangah Bawipa nih a thawngṭha chimtu dingah biaphuangtu dingah a hual vemi pa kha thah khawh si ti lo tikah Domitian siangpahrang pa nih a ṭih i ahohmanh an kal ngam lonak Pasmo tikulh kam sahrang tamnak rul sa ei tamnak thil ṭihnung tamnak hmun ah khan va chia u law sahrang nih fimtawl te hna seh a ti hna i kan mitthlam a cuan awkah motor in hei tlikpi hna selaw Johan kha va tlikpi hna selaw ma cucu ram kik dai ah sahrang chindaih tamnak ah rulhrang tamnak ah va chia hna selaw zaam tak hna selaw dawh Johan hi sara rulhrang nih va hlo lak hna seh ti an chiahmi pa si zei hloh lak nemmam Bawipa nih a timhmi cu minung nih doh khawh si lo cu Pasmo tikulh a umnak kam te hin biathlam kan timi biaphuan hi Johan nih Johan biathlam a ngan pakhat a hme pahra na van rel ahcun Bawipa ni zingka te ah thlarau nih a ka tlak a ti i cuti thlarau nih a tlaknak ah an dawh Johan bawlphen le catlap i damh law kan chimmi bia he ṭial kan chimmi bia he ṭial hihi Bible maru a hmailei caan a tling hrimhrim dingmi si caah ṭial a ti i Khrihfabu pasarih te hna ca a kuatnak cuticun biathlam kan timi khi rulhrang lakah pei Pasmo tikulh ah an chimnak ah Pasmo tikulh hi tikulh fate a vang meng ruk hrawng a tung meng hra hrawng a simi tikulh kamte mi nih an tolpal ngam lomi hmun ah khin Johan nih biathlam hi a hmuhmi si ti kha van chim ta ka duh. Cuka cun a van chimmi bia tu kan rel hmasa mi kha Nai ah nika nih dawp a dolh lai ti nika dawp a dolh lai chun mui a tung lai ti hong i minung kan lau tuk kan lau tuk. Johan nih khan a van ṭial lengmang ka chim cang ko kha. Caan dongh nai lak ding i vawlei cungah thil a cang ding vialte van nih khin Pathian sunparnak an langhnak te hna nika le thlapa Bawipa in a siammi vialte a hmasa kan fian dingmi cu vawlei cungah na hmuh khawhmi thilri vialte hi nika pa thlapa arfi le zei le zong vialte na mit nih na hmuh khawhmi vialte hi siamtu an nei dih ti hi kan fian a hau. Siamtu a nei dih. Zahan ah a mui cukmak mi thlapa nih na ka vawlei a phenh kan timi vialte siamtu a um. Siamtu a um cu. Hi a siamtu hi ahodah a si i Aw Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte ka lung nih phan lo. Arfi le khuadium le khari hna nih khin na thil ti khawhnak an langhter ko. Hla an phuah. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Khi thil khi nang le kei kan ca hin a va sunlawi khawh ning le ṭih zong a va nun khawh ning. Johan nih a van timi cu hitihin ka bia he ngai tuah. Hi profet bia hna kan chim kan phuanmi hi tlin lainak nih a phan hrimhrim lai. Tlin lainak nih a phanh lai ca hin sualnak a tuah cuahmah mi na kha va tuah peng ko seh. Fihnung thilri a tuahmi kha va tuah peng ko rih seh. Cun dinnak ti ai tlaih ve mi nih khan dinnak kha vai tlaih peng ko seh. Ngai hmanh ka ra ṭhan lai hi keimah cu hramthok le donghnak ka si hi. Khi tikah tufa thisen ah a puan thiang tein a sumi Jesuh thisen a zummi hna caah cun cu khuapi luhnak kotka on piak an si lai i zeitluk in dah cu lunglawmhnak a si lai ti kha Cathiang kan relmi kha a si. Khrih zumtu hna kan caan maw cu ṭih tuk awk kan si maw? Jesuh nih an kan phurhpiakmi thil hi zeitluk in dah a sunlawi i zum lotu hna laumi khi kannih cu kan lau tawk awk a si mi maw ti kha van chim ta ka duh. Van chim ṭhan ka duhmi te cu Jesuh thisen lawnglawng hi khamhnak kan hmuhnak si. Bawipa Jesuh a ngannak kong tlawmte van chim ta ka duh. Muslim nih Pathian Allah an timi Pathian an nei ve cu. Hindu zong nih an nei cu. Buddhist zong nih an Pathian an nei dih. Nifatin te an ṭawk an pir zau le an kun hnawhmi hi an Pathian hi an chuah hlan in kum 700 riat in cu an Allah cu a chuak te lai tiah vawlei cungah chimmi Pathian pakhat hmanh a um lo ee. Jesuh cu a chuah hlan kum 700 in Prophet Isaiah le bang nih cun aw a mit hna in hlah maw a hmut le a kut nih a tongh ti bantukin Isaiah nih a chim hnu han kum 700 dawh rau cu Jesuh chuah hi kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si anih cu fimchimtu a ṭhawngmi Pathian a mu la maw ti kon dawh a ṭial khawh cu ee. Kan Pathian hi a chuah hlan in cu can can mi nih rak chim chung le profet nih rak chim chungmi Pathian hi zei bantuk zumtu kan timi le biaknak nih an nei hnga maw? Khuaruahhar taktak Jesuh hi a si. A hung chuak ciammam hoi le Philippi ngan pahnih chung kan zoh ahcun min vialte lakah min sunglawi bik Ahohmanh nih a nei an neih khawh lomi min sunglawi bik kha a pek. Jesuh hi Messiah si cu. Vawlei cungah Messiah pekmi min peknak nawl a neimi vawlei cung minung ahohmanh an um lo. Jesuh lawnglawng hi Messiah, Messiah kan ti lengmang mi amah te lawng a pa nih a pekmi si. Min vialte lakah min sunglawi pekmi cu Jesuh lawng a si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cun a van temtuarnak le a thihnak kong ah van lan ko u sih. A thih lio caan ah zei ruangah dah Jesuh a thih lio caan ah a thinhri a van cah bak ah zei ruangah dah vawlei ai hninh dih? Zei ruangah li ai hninh? Zei ruangah tlang ah na cheu le lung an rilh? Vawleipi nih Jesuh pakhat thih hin thinhri cah lio caan ah zei ruangah dah Jerusalem puanzar a tleh? Khuaruahhar taktak ka dawh si cu kan Pathian hi. Kan Jesuh hi khuaruahhar taktak ka dawh si cu. Vawleicung zei bantuk biaknak zong nih an Pathian vialte an chuah hlan in cu tinin a chuak te ding phuan chung a um bal lo. A thi a vawlei a tlirh lo. Zei bantuk thilri hmanh kha vawlei cung a um lo. Min vialte lakah min cungnung bik a Pa Pathian nih Messiah, Messiah tiah a pekmi Jesuh a si. Cu pa cu ka hnulei ah ka chim cang. Minung tampi nih kan ruah tawnmi cu sualnak hi Eden dum in ai thok tiin kan chim peng. Eden dum in ai thok hlan hin vancung in ai thok cang cu. Pathian nih amah a zumtu hna a kan ṭhetnak ding ah hin sualnak zong a tuah ve i a siam ve i ṭhatnak zong a siam ve ti kha kan zumh hau. Vancung ah hin mibu tampi an um. Cu chungah cun Lucifer kan ti lengmang mi hi vancung ah mi, miza pakhat si ve. Lucifer kan timi hi vancung ah a um i biathlam 12 na rel ahcun fiang tein na hmuh lai. Vancung ah khan Lucifer kha miza si ve tikah mi nih an thangṭhat. Satan te dawng kan timi cu minung cu phorhlawt a duhmi kan si. Mi nih kan a kan thangṭhat tikah kan sini tak rua ti ai ruahmi minung kan si. Lucifer timi vancung ah a ummi pa kha mi nih an thangṭhat ciammam le ai nang cu zeite na va tuah zong a khuaong na tong tuk. Thil na tuahmi paoh na tlam a tling. Hi hawi he nai lawh ṭung lo. Zei thil na tuah paoh pe na hlawhtlin tuk tiah vanmi nih an thangṭhat ciammam i ai phorhlaw chin lengmang ai phorhlaw chin lengmang i phorhlawt ruamkainak in a khat i a nunnak a ummi cu Pathian bawi ṭhutdan hi cuh ning lo dang ah ka tei men lai e. Mi hmurka ka ngaih ah dang ah mi nih an ka conglawmh ko e, an ka thangṭhat ko e ti kha ai ruah tikah Pathian bawi ṭhutdan bak ah ṭhut ai timi Pathian kha a cuh cu vancung in Lucifer limkeng ti zongah timi pa hi khuachia Satan pa hi cu tikah cun Pathian ṭhutdan kha cuh a timh tikah vanmi mibu buruk kap rial Michael le a hawile hna nih an rak bawmh ciammam van ah raldohnak a um timi kha Lucifer le a party pawl nih khan an rak doh ve hna le an van tei ciammam le doh vawlei hin thlak a si cu vancung in sualnak kha ai thok cang. Cu tikah Evi le Adam kha Pathian nih amah sunparnak petu dingah amah thangṭhatnak petu dingah ai siammi hna kha van ah kir in Lucifer vancung bawi ṭhutdan ah Pathian lehrulhnak a pek khawh lo tikah Pathian nih ai siammi hna Evi le Adam tu kha rulpi hmangin a zuan hnawh zau hna i a thluk hna ti kha Cathiang cawnpiaknak bak a si. Cucaah cun sualnak kan ti hi van in ai thok ti kha kan hngalh a hau. Khati khan Eden dum in minung sual hram kan thok i cunak vialte cun minung vialte sualnak ah kan i deh buah dih. Rom panga kan rel ahcun mi pakhat sualnak ruangah mi vialte an sual dih. A zeimaw nih cun Adam sualnak kan hrawm lo timi zong khan um. Sihmanhsehlaw Bible cawnpiaknak ah a hmaan. Bible nih a chimmi cu zeitik hmanh ah palh kho lo. Bible kha kan tlaih tiang a si awk a si. Mi pakhat sualnak ruangah Adam sualnak ruangah mi vialte sualnak nih a kan ciah dih nain Adam hmanu Jesuh pakhat ṭhatnak ruangah Jesuh a zumtu hna caah ṭhatnak nih an kan zulh ve i khamh kan co ve te kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucu a um tuning a si. Cu ruangah cun chim ka hman ngaimi cu sualnak tinṭan sualnak tuah tinṭan kan kai bal lomi hi Adam sual kan i hrawmnak kha rak si ko. Sual tuah paohpaoh cawn hau lo, fir cawn hau lo, a zei kong hmanh cawn hau lo. Kan thiam cia dih, kan thiam cia dih. Hihi sual nih a rak kan ciahnak a si. Lenglang sualnak kan tuah lo hmanh ah kan chunglei nun ah thianhlimnak um kho lo. A nung rihmi minung paohpaoh cu sualnak he ai ṭhen kho lo. Lenglang i kan va tuah ka cu a theipar lengah a mangmi a hung chuakmi a si. Cu vialte sualnak chungin luatternak dingah Bawipa nih khua an kan khan i Jesuh kong ah khan van lut cang a si law. Atu nai ah kuat khatnak Peter cakuat pakhatnak kan relmi te ah khan nanmah sual man raithawinak thisen cu dotlak lonak zeihmanh a nei lomi thisen tufa thisen bantuk Khrih thisen kha ti kha si. Pathian nih hin vawlei cungah misual tlanhnak ding caah minung tam tuk a kawl. A felmi pakhat dal an um hnga maw ti tikah pakhat thisen hmanh a thiang kho lo. Midang tlanhnak ding caah a thiangmi thisen te thlet hau. Midang khamhnak ding caah a thiangmi thisen in thlet a hau tikah raithawinak tuah ding caah minung vialte kan thisen a thiang kho lo. Rom 14 Rom pathum te hna kan rel tikah asiloah Salm 14 te hna kan rel tikah mi vialte kan chamhbaunak ai khat i kan thurhnawm dih ti thithiang pakhat hmanh a um lo caah Pathian nih amah fapa lila a thi a thiang dingmi fapa lila kha amah nih kan ca hin an kan khuaipiakmi thisen a si ti kha kan van relmi si. Cu Khrih thisen kan zumhnak nih cun zungzal nunnak kotka ah khan luhnak nawl an kan phurhtu Khrih thisen kha a si. Cucaah cun Jesuh he vancung kan kai khawhnak ding caah vawlei cungah zei bantuk thawngpang hmanh va lian ngan seh, zei bantuk launak hmanh Khrih zumtu hna kan caah cun zeihmanh ṭih awk a um lo. Zeihmanh ṭih awk um lo. Jesuh lam te kha zulh ding kha kan si ko ti kha tuchun caan hin chim ta ka duh i Jesuh nih hin kan hnulei ah ka chim cangmi te van a kai lai a zultu hna sinah bia cah ta hna kha kan nun chungah kan chimmi hna tampi um le Thiang Thlarau bawmtu um rih lo caah nan cin kan cawk lai lo. Cucaah cun Thlarau nih fimnak an pek nan an chimh te hna lai hi. Cucaah cun nan sin in kai ṭhen cang lai caah ka min in thla van cam u aw. Thla ka pa sinah cam nan duh tikah ka min te nan van hman lai. Kei hi ka pa pawngah van ah a ṭhumi si. Ka pa pawng ka ṭhu lai le thla nan cam tikah ka min te he van hmang u. Keimah nih kan hal piak hna lai ka ti lo hi. Ka min tu kha ka pa sin thlacamnak ah nan hal lai hi. Cakuat kan ṭial tikah kan le ka chim cang kha. Cakuat kan ṭial tikah mi luben te kan ben le cucun kan duhnak zung ah office ah kan cakuat te bil te kha va phanh bantukin Jesuh nih hin ka min tein cakuat ka pa sin thla nan cam tikah ka min te kha tazeih khawng bantuk in ben ben ulaw ka office a hong phan lai i ka office in ka pa cu a pawng ah ka ṭhut ko caah ka pa sinah nan cakuat ka hei chanh te lai ti kha fiang tein a kan chimh. Cucaah cun thla kan cam tikah ka nolh ṭhan rih lai. Thla kan cam tikah Bawipa min in Jesuh min in kan hal kan ti awk hrimhrim ka Jesuh na min chungah ti zong sa fawn lo. Jesuh na min ah ti zong sa fawn lo. Bible nih a ṭial ning bak tein ka min in thla nan cam lai i ka pa nih an ngaihpiak hna lai ti. Cucaah cun Jesuh min tein thla cam ko hna seh. Van zei bantuk vawlei cungah launak hmanh um seh law Khrih zumtu hna kan ca hin lau awk a um lo. Caan a dongh lai ni khua kong ah khin zeitluk in dak kan lau te lai. Sihmanhsehlaw khi ni kha ngaih lah hlah usih. Khrih zumtu hna nih lih hlah sih. Na chan chungah caan a dong lai lo. Na chan chungah Jesuh a ṭum lai lo. Ti ka zum lem lo. Sihmanhsehlaw kan nunnak kong ah cun kan thaizing kan kiptuh kong ah zumhnak kong ah cun standby tein kan um awk si. Zei ruangah nai ce nat lo zongah tuzan thaizing na kong a fiang lomi ah hin vawlei ah kan luh i kan thih ahcun kai kai ce nat lo tiah kir khawh a si ti lo caah vawlei kan luh hlan hrimhrim Khrih zumh bu te hin vawlei kan luh ahcun hmailei kan luam thluan ca khan ti awk zeihmanh um lo. Cucaah cun thlarau kan ti ma cu mi thla bantuk pei si ko cu kan van hmu la kan ti a lo lai ti khin minung tampi nih thlarau hi kan ruah le a si lo. Job nih fiang tein tim ka vun hi ka cuar hi hrawh sihmanhsehlaw ka taksa hrimhrim in Jesuh ka hmuh piat Pathian ka hmuh lai ti. Bawipa Jesuh a thawh zongah khan Johan thawngṭha 22 kha va dong li va rel hmanh. A thawh ṭhan zing ah dawh Mary Magdalene te an van kal lio khan Jesuh kha a pum bak an dawh a thawh cu. Minu bak nih dawh a tlaih kha. Tlaih khawh bak si. Minu ka tlai ko la, ka pa sin hmanh ah ka kal rih lo he ti kha tlaih khawh dawh kan thlarau hi si te lai hi, kan pum hi si te lai hi. Cu caan kan pum ning bak kan van pennak ah kan lut te lai. A Jesuh zong cu a pa orhlei a pe a ṭhutdan ai hun le ṭhu ko an ti cu. Cathiang nih hmun dam tuk tu zing ah ka naunu nih a van kan relpi ko kha. Jesuh cu chun zan hlan in a pa pawng ah tlangbawi rian a ṭuan le an kan nawlpiak. Tu zing caan ah kan van rel ko kha. Cun Jesuh a mipum bak an um. Khrih a zumtu vialte kan pum hrimhrim in van ah kan um te lai. Kan pum hrimhrim in kan um lai thlarau pum kan timi hi kan tak Job nih a chim bantukin ka taksa bakin Pathian nih ka hmuh lai ti bantukin thlarau pum in a tho te ding kan si caah acu mi thla bantukin thlarau hna cu fiangfai lo in zeizong ba lo te tikin zei rel lo kan body bak hin van ah hin a kai te ding kan si. Cu caah cun tuaktan lo le Pathian zei rel lo in um awk a ṭha lo. Fihnung a tuahmi cu tuah peng ko seh. Thianlonak a tuahmi va tuah peng ko seh. Sinain ṭhatnak a tuahmi kha tuah ve seh. laksawng pek awkah ka ra te lai hei ti Jesuh nih an kan cawnpiak mi te kha hngal peng hna selaw vawlei cung nih hin launak a chuahpi peng lai. Launak a chuah peng peng lai sihmanhsehlaw Khrih zumtu hna kan caah cun hi tluk i a liannganmi Jesuh kan neihmi le amah zumtu kan simi hi i phorhlawtpi bak hna selaw Bawipa i lawm zungzal ko hna sih. Zei thil paoh tlung ai kon vawlei thil nih hin a tuaitam khawh dingmi kan si lo. Kan pinah thithlan pinah a ummi kan ruahchannak nih khin zeihmanh nih a hninh khawh lomi lunglawmhnak a um ko. Cucaah cun vawlei nih hin launak ngaihchiatnak chuahpi hmanh selaw fek tein tumkung bantukin hninghno tein dir zungzal ko hna sih ti ti kha tuzan lei caan ah kan i thawngṭha kan van hrawm khawhmi siselaw tampi lunglawmhnak ka nei nan mit au a ṭha ko bia nan ngai ko comment nan ka pek ko ti khin ka ruah ve le keimah zong kai hlun ngai Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thawngṭha kan chimtu kan pa Pu Kam Bik cungah kan i lawm. Thawngṭha chim sunglawi taktak tein lungthin tak tein a van chim i mah hi hi a kalmi a si lo cu vai a van chia deuh kan ti lai maw? Microphone wireless in chaih tawk duh tawk te van ṭhua cu zeitluk in dah a vai lunghmui a va si hnga mu. Hmailei ahcun bantukin thawngṭha kan chim ahcun hi a dirmi si ti lo wireless in microphone in kan a kan chimh cang lai timi te zong kha van chim ta ka duh. Tuchun caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Emergency in Tuzing ah kan in fialmi hna zong nan um. Zahan zan kan in fialmi hna zong nan um. Tlamtling tein na kan hmanpiak cio hna caah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Khrihfabu member kan tam cang. Caan thia zongah kum khat ah voi khat te lawng hi caan hi kan ting hna i caan thiahmi tete hna zong nih khan aho cio paoh nih mah le caan cio kha upat pek in caan hman khawh van i zuam ko hna usih timi te zong kha ka hin kan van sawm ṭhan hna. Tuzan mino pumhnak zongah mi tampi chuak ṭhan ding kan sawm hna. Kan dihlak in kan dir hna lai i Khrihfa labu 325 kha kan san hna lai i kan donghnak ah Pu Mawng Mawng Cung thlacamnak in kan caan kan donghter te hna lai. Thank. Lianngan le sunparnak khatmi kan Pa Pathian, ka Pa tuchun nangmah kan i ṭhanṭhatnak hi bia in na bia in thianghlim chungah kan ṭhanṭhatnak ka Pa na cahmannak vialte hna Bawipa hi cahmannak chungah nang nih na ka umpi i Bawipa kan rat liak ka Pa lung le thei lo chung bansan i rami tampi um lai sihmanhsehlaw kan lawi le ka Pa na thawngṭha bia a thar ten ka Pa nangmah le ka kan lang khawh na dingah nan thawngṭha kan ngaihmi ah ka Pa kan lawipi khawh i ei le lo ah ka Pa dam le lawm te na ka phantar la ti ka zumh caah ka Pa nan cung kai lawm tuk. Bawipa cu lawng si lo kan cam hman na tu cu kan dih cang. Thamthawk in a laifang a dongh tiang daihnak lawmhnak he na ka hmanter i Bawipa zeizong vialte na kut chuan chanh i na Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam ka Pa Pathian. Amen.